Búgin Shomanay rayonında "Máhállede teń xızmet kórsetiw" atamasında úlken seminar bolıp ótpekte. Bul seminarda rayonımızǵa basqa rayonlardan kelgen hayallar belsendileri kelip, is tájiriybelerin almaspaqta. Bul jerde on barmaǵınan óner tamǵan ónermentlerimiz kelip, óz jumısları menen birge tanısıp, házirgi kúnde hayal-qızlarımızdıń bántligin támiyinlew hám olardıń sociallıq reestrǵa kirgen hayal-qızlarımızdıń bántligin támiyinlew hám olardı kásip-ónerge oqıtıw maqsetinde úlken is-ilajlar haqqında sáwbetler alıp barılıp, alda qoyǵan maqsetlerimizdi ele de, ele de islerimizdi rawajlandırıwdı aldımızǵa maqset etip qoyǵanbız.